Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu prorok İliya adına klisesinin izmetçisi Födor. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Födor, hem dä çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yayınına katılmaa deyni. Sanêrım, ani yazacez bir meraklı programa, angısı adalı olacek maasuz Ayozlu İliya adına klisesindän. Saa olun, ani çaardınız. Nicä bileriz, her yıl harmanın 2-sindä bütünnä dünneyin pravoslav hristiyannarı anêrlar Ayozlu prorok İliyayı. Büün Komrat kasabasının kliselerin birisinin kurbanı da. Her yıl bu dua evindä geçirilerlär paalı yortular, dualar. Bu yıl kalmadı bir tarafta. Teklif ederim, ilktän siiredelim süjeti, nesoy Ayozlu prorok İliya adına klisesindä bakıldı bu yıl da, 2022-ci yılda bu yortu. Ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Komrattaki Ayozlu İliya adına klisesi girer Kaul Komrat eparhiyanın pravoslav kliselerin sayısına da imzalandı 2014-cü yılın ceviz ayın 4-ündä. Hep bu yıl hederlez ayında klisenin popazı Födor Karabacak kabletti kuvetlerdän izin düzmää eni kliseyi. Da kirez ayın 5-indä başladılar onu kaldırmaa. Kaldırdılar kliseyi iki yılın içindä da 2016-cı yılın kasım ayın 10-unda klisedä geçti ilk slujba, angısı adalıydı klisenin sventit etmesinä Ayozlu İliya proroon adına. Bu klisenin düzülmesi lääzımdı, çünkü yanında bulunêr kasabanın eni mezarı. Büünkü klisedä sabaalendän geçti yortulu liturgiya. Nışannamaa bu yortuyu geldilär diil sade Komratın din izmetçileri, ama dolay küülerdän dä yaşayannar da hem Gagauziya Halk Topluşunun deputatları. Bu ilk Bibliya proroku, angısına başladılar dua etmää evelki Rusiyada. İliya prorok duudu İudeya Fesfiye kasabasında 3000 yıl geeri Hristozun duumasınadan. Ahava padişahın vakıtlarında, angısında İzrail atılıp Allahtan, çekettilär inanmaa idollara, yalan allahlarına dua etmeleri üzä çıkarardı İliya, da bu oldu onun baş işi. Büünkü gündä var bir büük bir yortu bizim pravoslav klisemizdä. Büün bizim Ayoz klisemiz metinneer prorok İliyayı, angısı var bizim için duacı, angısı gösterdi kendi yaşamasınnan, nesoy lääzım biz, pravoslav hristiyannar, yaşayalım. Olarak hem yaşayarak ölä bir memlekettä, neredä vardı, deyecez, dinsizlik, neredä baş iildärdilär türlü-türlü allahlara, angıları yoktu Allah, ama kaldıydı sade bir prorok İliya, angısı dua edärdi te o Allaha, kim ani var действительно Allah, da gösterdi bizä örnek, nesoy biz lääzım yaşayalım. Büün insannar dua ederlär, ki olsun yaamur, çünkü yortu sayılêr büük pravoslav dinindä. İnancılar dolanêrlar dualarlan hem ayazmanın serpmesinnän üç kerä kliseyi. İnannara görä, prorok İliya kullanêr yaamurları, toluyu, çimçiriyi hem ateşi. İnsannar kurak yıllarda danışêrlar ona yaamur için hem problemalar için yaşamada. Ayozlu İliyanın prorokun günü insan toplanêr dua etmää Allaha, yalvarmaa İliya proroka, ani onun dualarınnan Allah versin bizä yaamur, bereket. O vardı, hem var bir büük bir prorok, pek büük prorok, angısının dualarınnan Allah vermedi erä, topraa vermedi yaamur 3,5 yıl. Sora da hep onun duasınnan Allah verdi yaamur. Açan toplandılar язычниклär, dua ettilär язычниклеrin volhvaları, sora dua etti İliya prorok da Allah verdi yaamur, именно onun dualarınnan. Versin saalık, versin pak yaamur polyalara. Освящаться olêr karpuz, kaun, üzüm, papşoy. Kimin ne ürää brakêr, onu getirer, освящать eder. Biz ona yalvarêrız, versin bizä yaamurcuk, olsun bizim ekinimiz, sürülsün erlär, da olsun nestä. Urojay. Urojay olsun bizä dä, biz dä olsun, kaybetmeyelim bu nestä dini. Bunu kaybetmeyelim bu inanı bizdän. Saalık, kuvet hepsinä. Başka nasıl bän yalvarmayım. Danışêrız, prorok İliya versin bizä yaamur hem bereket. Büün sayılêr, ani diil lääzım işlemää kırda, ki yaamasın tolu da bozmasın kırları, evleri hem harmannarı. Bugündän sora olmaz da yıkanmaa göllerdä, zerä su suuk olêr. Büün açêrlar hotulları, getirerlär bal, meyva, karpuz hem kaun okutmaa klisedä. Sora onnarı daadêrlar insannara. Господу помолимся рцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Şükür Allaha, ani Komrat kasabasında şindän sora altı yıl nicä çalışêr klisä, angısı taşıyêr ayozlu proroon İliyanın adını. Saklamayacez, ani çok kuvet hem saalık koydunuz hem dä koyêrsınız siz, boba Födor, açmaa deyni hem çalışsın deyni bu klisä Gagauziyanın baş kasabasında. Annatsanız ayozlu İliya adına klisesinin istoriyasını, neçin maasuz bu ayozun adını düşündünüz koymaa bu dua evinä, angısı bulunêr eni mezarlıın yanında? Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, Allahın yardımınnan hem Allahın istediinnän 2014-cü yılda oldu blagoslovenie Vladıka Anatoliydan, angısı var bizdä настоятель кафедральный соборda. O zaman bizdä Nikolay Harlampiç Doglu primar işlärdi. Покойный Виктор Николаевич, председатель муниципального совета. Da oldu o zaman ölä bir, deyecez, bir islää, bir tatlı bir laf, bir предложение, ani düzmää Komrat içindä bir klisä, da olsun insana taa, deyecez, ani taa yakışıklı gelmää kliseyä, taa удобно olsun klisä. Biz bileriz, ani kendi Komrat o büük bir kasaba. Komratın taa dädularından baştan kalmış, burada var dört büük rayon. Aldınnan politika tarafından burada var bizdä, deyecez, dört şkola var, var dört tä deputat. Da o zaman как-то ölä oldu bir предложение, ani olsun kliselär dä, birkaç ta klisä olsun Komrat içindä, olsun приходские храмы, taa küçüräk ne kadar kendi центральный klisä, no kliselär olsun. Da Vladıka o zaman beni çaarıp deer, вот, biz lafettik primarlan, da var niyetimizdä çekettirmää, koymaa, zalaşt etmää bir klisä, da yapmaa onu bu yıl, açan gelecez klisenin kurbanına, ayuvana, yanvarın 20-sindä, ani zalaşt etmää kliseyi. No, bän vereyim blagoslovenie, sän alınasın da o işi yaparsın. Sän kayılsın, dedim, раз blagoslovlää deersiniz, bän işi alacam da yapacam. Вот ölä oldu, cemä Allahtan. Вот, вначале было слово, а потом уже, вот, çekettirildi bu işlär. Da 2014-cü yılda, açan bitti klisenin burada liturgiya bitti, o günü biz çaardıydık bizä musaafirlär, Tiraspoldän geldi Vladıka Sava. Da bitti inä liturgiya, açan oldu крестный ход aşaada klisedä. Biz çıktık, iki arhierey çıktık oraya, hem dä popazlar hepsi, kim vardı o günü klisenin kurbanında. Da именно İoan Krestitelin günündä zalaştsa oldu o klisä ayoz prorok İliyanın adına. O gün ölä bir yaamurlu bir gündü. Koyuldu orada kruça bayırda, koyuldu altarın erindä, nestä, nicä düşer o yıl taş, kapsula koyuldu. Da te bu, cemä, yıl nedän çeketti o klisä. Da hep o yılın, 14-cü yılda, вот, orada deyecez, ani bir 3-4 ay kadar sürdü vakıt, ani hazırıncasına dokumentaţiyaları, topraa proverät edincä, bakınca orada yapmaa geodeziya poduşu, ani olmasın yakında su. Da 5 июня, 5 июня o çekettirildi kazmaa temellär. Da o te o gündän çekettirildi. Da stroyka gitti 25 ay. 25 ay gitti stroyka. Stroyka gidärkän biz bir kerä orada даже kurban yaptık, taa ancak pençereleri уже kapattıydık, peremıçkalar. İçindä yaptık biz nestä moleben saalık için, orada insana koyduk sofra. Вот, ertesi yılın prorok İliyanın. Da 16-cı yılda, noyabrın 10-unda, o gün yortulanêr преподобный Иов, вот, игумен Почаевской лавры. Da te o günü уже oldu решение Vladıkadan, ani освящаться olsun o klisä, освящаться olsun Ayoz prestol, da o günü orada seftä oldu komka o ayoz Allahın erindä. Klisä koyuldu o zaman ayoz prorok İliyanın adına. Neçin oldu bu ayozun adına? Vardı, nicä, çok предложениелär vardı, çok, deyecez, ani ölä akıl verärdilär, bölä akıl verärdilär, biri istärdi olsun o adda, biri därdi, lääzım yapmaa, допустим, ani kim olacek sponsor da olsun onun adında. No biz açan çekettik o kliseyi yapmaa, bizdä olmadı orada sponsor. Yok, çıkmadı Komrattan bir dä adam. Ani sän te, bän kayıl almaa üstümä, ili хотя бы ne kadarsa, deyecez, ani bir yük, yapayım fundamenti, допустим, bän yapayım, ili yapayım duvarları da, вот, insan da yapsın örtüyü, вот. Bulunmadı bir dä adam ölä Komrat içindä, ani sän te bän isteerim kendi adımdan yapmaa bir klisä. No sora açan bän yapacam, te o klisä olsun, вот, koysunnar onu, deyecez, ani Nikolayın adına tam ili Vasiliyin adına da. Te nicä oldu İoan Krestitelin klisesindä oldu istoriya. O zaman varmış bir adam, kendi toprakları varmış çok. Te o adam koyêr kendisi İoan. Вот, var onun istoriyası bizdä burada. O zaman приниматься oldu решение, ani İoan Krestitelin adına koymaa, neçin sponsorun da adı genä İoan. Burada bizdä o vakıt ölä adam bulunmadı. Bana bu üç yıldan geldi pek fasıl. Ani buradan dedim aksakallar, orada bu, deyecez, ani центр, столица. Açan sıra geldi bir ayoz iş yapmaa, o tölä adam bulunmadı burada. Da bän tölä bu işä vatan tölä nicä biraz aar geldi bana, вот как-то было, neysä. Но bän sanadım ölä, ani, наверно, bu iştä dä var какой-то промысел Божий. A sora açan geçti vakıt da o kilsä oldu da освящаться oldu престол. После освящения престола bendä içimdä tölä oldu bir büük bir sevinmelik. Вот. Ani o kilsä oldu именно ölä, nicä var Allahtan, ani oldu, o prostoy insanın kopeykasından. Toplandı tenä-tenä o kilsecik. Вот. Bän gezärdim magazinnara da, lafkalara da, stomatologiyalara da, neredä verärdilär, neredä vermärdilär, neredä vardı, baarardılar, ani te popazlar hep gezerlär, dilenerlär, isteerlär. Вот. Oldu hertürlü. Nicä demää, tatlı laf ta oldu, acı laf ta çok oldu. Oldu çok türlü işlär. Вот. Но kilsä olundu. Da geçti açan 25 ay, oldu решение, kilsä içi уже vardı, iki sıra шпаклеваться oldu. Но yoktu ne svet, yoktu ne отопление. Kilsä yapıldı Kırım bayırında. Da biz sorduk, даже birkaç kerä обращаться oladık o zaman Mihail Makarıça Formuzala. Ani neredä yapmaa kilseyi. Da vardı beş variant neredä yapmaa, но sadece ani iki variant, ani verärlär topraa parasız. Kalanı üçün lääzımdı toprakları satın almaa. Вот, o yoktu, kilsä bulunmadı insan içindä, insanın yanında yaşêêr, insan arasında, в населённом пункте bulunmadı er Allahın evinä deyni. Sıra geldi kilsä yapmaa küüdän dışarı. Da kilsä oldu ölä bir, ani, deyecez, nicä bir köprü oldu. Вот, между живыми и покойным миром, вот, geçireriz hepsini te köprü aşırı. Tölä erleşildi. Da ozaman tölä oldu bir совет, как бы, владыка da bana deer, sän düşün, вот, naşey sän isteersin, nicä isteersin, вот, bän dä düşünecäm, вот, посоветуемся, допустим, властьлärlän город içindä, kimin adına koymaa, ani olmasın kavga, çekiş, tam orada taa ne isteerlär. Da açan sıra geldi te o gün bu işi уже sölemää nicä var. Вот, ozaman Nikolay Harlampiç ta deer, вот, батюшка, sän nicä söleyecän, вот, biz kayılız. Как бы bizä büük значение bu иметь etmeer, bizä главное olsun kilsä, insanın yanına gelmää, dua etmää. Вот, как бы было в этом же такое мирное отношение, спокойно, всё, вот, главное faydası olsun. Da bän deerim, biz burada yaşêêrız agrarnıy toprakta. Bizdä burada, кроме agrariya, burada başka bişey yok hiç. Burada yok aaç, neft, demir, burada bişey yok. Вот, more bizdä bişey yok. Deerim, bizdä çok yer olêr, tölä olêr kuraklar. Ekeriz dä, biz isteeriz urojayımız olsun da, вот, bizdä var büük нужда te bunda, te, ani bizdä olêr kuraklar da dua etmää, prorok İlya versin yaamur, da bizim insan olsun parça ekmää, olsun neylän yaşamaa, bakmaa hayvan, bakmaa başka işlär, olsun imelik uşaklara, insana, вот. Именно вот эта инициатива, это было для меня такое вот маленькое предложение. Da Nikolay Harlampiç deer, я за, владыка deer, ну, раз есть два за, значит, bän dä kayıl. Вот tölä te решаться oldu, nicä demää, в узком кругу, и всё тихо, мирно. Да, и тогда уже документы подписали, вот, oldu молебен служиться oldu, подписаться oldu, ani именно в честь пророка Илии. Açan sıra geldi уже освящать etmää prestolu. Вот, prestolun kapaanın altında da yazılêr, вот, kimin adına освящаться olêr kilsä, angı arhierey yaptı, angı popazlar orada vardı, участниклär. То есть var onun каноническое правило, nicä lääzım olsun освящение, вот, святых храмов. Saa olun, boba Födor, ani derindän annattınız Ayozlu prorok İlya adına kilsesinin istoriyasını. Nicä bileriz, Ayozlu prorok İlya sayılêr bir en sayılan eski prorokların birisi. O küçüklüündän taa baaladı kendisini izmet etmää Allaha, yaşadı göldä. Prorok İlya yaşarkan taa toprakta alındı gökä, bu iş için yollandırıldı ateşli taliga. Taa ne yazêrlar kilsä kiyatları bu paalı ayoz için, prorok için, İlya için? Kendi prorok İlya, o var, deyni ölä bir sıcak inandıymış bir adam. Вот такой, rusça dediinä, deyni, вот, ревностный служитель Божий. Вот. Var hertürlü, deyni, popazlar, var monahlar, var proroklar kilsedä, var patriarhi, da, tam mitropoliti, hepsinin var kendi çınnarı, kendi обязанностьları. Но hepsi bu çınnar, hepsi o должностьlar, onnar hep alınêr hep insannar arasından. İnsan herkerä var разный. Popaz da herkerä var, deyni, ani biri taa yımşak, biri taa sert, biri taa gözäl çalêr, допустим. Hepsinä Allah naşey da vermiş определённый какой-то дар. Вот именно prorok İlyada varmış te bu, ani он был очень ревностный. O diilmiş evli, onun yokmuş ne karısı, ne semyası, uşakları, bişey yok. O kendisini korumuş, o güüdä paklıında, o девственной чистоте. Da он из-за того, что ani был очень ревностный, вот, o çok kerä açardı insana, ne pričinalar için olêr ölä büük, deyni, ani, nu, büük minunyalar olêr yaşamakta. O da diil sade islää işlär, vardı napastiyalar da. Te insannar sölärdi, ani te o vakıtta insannar, angıları yaşardılar büük günahlar içindän, çok kerä açardı pravitellerä, nicä demää, onnarın günahlarını göstereräk, ani te sän Rossiyanın insanı ayırdıysın, deyecez, bir мэр города, допустим, да, там, или taa büük bir adam. Sän lääzım olasın evli adam, da lääzım olasın семейный, должен твоя семья olsun пример kalanına. Da açan görärdi, ani onnarda vardı ikişär karı. Ani onnar gezärdilär yan yola, içkiylän olardı. Onnar çok insannar aldadardılar. Çok erdä olardı ölä, insan işlärdi, onnar insanı ödämärdilär paralarını. İnsanı aldadardılar, gücendirärdilär. Te ölä işleri te hem dä особо обличал пророк Илья onnarı, ani onnar, вот, занимались идолопоклонством. Onnar inanmardılar Allaha, ama yapardılar taştan kendisinä bir hayvan, bir dana yapardılar, altından dökärdilär, да, там, золотой телец, или fidana поклоняться olardılar. Vardı ölä adamnar, angıları даже inää поклоняться olarlar, sora saardılar da, то есть südü içeräk saardılar, ani это вот святыня какая-то, вот они причащаются, вот такая была, nicä demää, сегодня это, да, чушь просто. Вот. Но o zamanda вот эти bunnar savaşardı annatmaa, ani bir Allah var, te o Allah, angısı yarattı topraa, Творец, вот, вселенной, он же есть и Творец и самого человека, и всё, что на земле. Вот. Но onnar bunu kabletmärdilär. Da o onnara söleer, ani te siz bölä günahta yaşarsınız, Allah sizi наказать edecek. Da o kendiliindän alêr, Allaha dua eder, isteer Allahtan, ani Allah vermesin topraanın üstünä yaamur 3 yıl, 6 ay. Da diil sade yaamur, ama çii dä düşmeer. Rasa, o da даже yok. Da çekeder da çok insannar kaybelmää. Onnar inanmardılar, ani bölä o kadar kuvet, ani Allah sesleyecek o prorok İliyi, da onnar buna, nicä demää, şaşardı, nicä ölä var nicä olsun, ani Allah sesleer onu. Ama Allah neçin sesleer onu? Neçin deyni o da sesleer Allahı. Onnarın arasında var sevgilik, nicä demää, как между отцом и сыном, вот, biri-birini sayêrlar. Da kendi prorok İlya bu, nicä demää, за свою строгость, за своё обличение греха hem dä идолопоклонства, onu çok erdä sevmärdilär. O yaşamardı почти, nicä biz yaşêêrız küü içindä, insanın arasında, o taa çok yaşardı bayır içindä, kırda neansä, da neansä türlü te var bir и zor bir şey. Да, потому что он всегда был гоним властями, а из-за того, что ani o açardı herkezi bu günahları, sölärdi, ani te bu yoldan gitmää diil lääzım, lääzım te bölä yapmaa. Da ondan bu üzerä çok kerä haz etmärdilär. Da te nicä büün, açan söleersin dooruluu, dooruluu pek beenmeerlär. O te yalancılık, onun üstü ölä şokoladlan yaalı. O yalabêêr hem kokêr da gözäl, no içi yalancılık. O zaman da hep bölä vardı. Savaşardılar yalancılıı hem hayırsızlıı neylänsäy yaalamaa, gözäl koksun. Ama sora bitki-bitkiyä, вот, yalancıları, adamnarı yaklaştırêr sadecä interes. Onnarın arasında Allah yok. Ani anda interes, bir kahır vakıtta onnar daalışêrlar. Вот, o zaman da bölä işlär olardı. Kendi prorok İlya o kadar строгий постник был. Ani hem dä вот ona Allah vermiş o kadar saalıklı adam o. O var nicä çok vakıt вот imesin, çok vakıt var nicä da içmesin su da, вот до того, nicä demää, вот здоровье, вот kaavi adam nesä. Da Allah onu fikirleer pek, hem dä o постоянно Allaha dua edärdi. Dua edärdi, ani Allah korusun o insanı, hem dä pek Allahtan onu, nicä demää, в чём заключалась суть молитвы пророка Ильи, ani Allah versin tölä bir возможность kendisini göstermää insana, вот, как бы доказать, что Бог есть именно тот Бог, которому должны служить. Neçin deyni o iudeylär, angıları ani yapardılar bu işleri, onnar sölärdilär, Бог един, но в итоге kendi işlerinä görä onnar inkanat olardı şeytana. Te nicä büün te o adam, ani narkoman dedi, ani şarap içer, nicä demää, sarhoş gezer, başka işlär, o da hep ölä lafeder, o da söleer, ani Allah bir. Allah bir, onu sän dä işleersin şeytana, sän же Allaha izmet etmeersin, sän kendi yaşamandan belli, sän kimä izmet götürersin. Te bu da hep ölä olardı o zaman. Kendi prorok İlya yapêr bir büük bir чудо. Вот ona Allah verer, demää, tölä te вот bir ona хорошую такую мысль, идею. Da o çaarêr, получается, olêr nesä Ahav, o правитель o zaman, da söleer ona, вот, topla kendi insanını, народ израильский, da hem dä kendi nesä, вот o, deyecez, вот идолопоклонниклär, te o, deyecez, onnarın izmetçilerini, da, вот, жрецы назывались они, вот, ветхозаветные эти служители. Da topla onnarı da yapêr iki жертвенник taştan. Onnar getirsinnär kendi жертвенник, koysunnar, naşı onnar isteerlär, ne onnar Allah kabledecek. Вот, bän dä koyacam benim жертвенник. Da вот onnar dua etsinnär, da bakacez, açan yukarıdan inecek ateş, Значит, te o var Allahtan yollanma bir nışan. Если ondan duasına inärsä, значит, ondan Allahı dooru. A вот inärsä bizim ateşä, значит, bizim Allahımız dooru. Da o çaarêr kendi o duacı adamnarını da, onnar dua ederlär, o sabaalän ta, sabaalendän dua ederlär taa gün kavuşuncasına. Açan gün çekeder уже seenmää, prorok İlya onnara çekeder, nicä demää, уже tölä te вот sölemää onnara, deer, beki sizin dä Allahınıza, deer, beki kulak yok onda, deer, beki sizi işitmeer. Beki gözleri kapalı Allahın, deer, büün, deer, o sizi beki görmeer. Onnar çekederlär almaa sopaları, almaa incä dal, da düümää biri-birlerinä, ani getirmää, nicä demää, kendilerinä acı. Ani taa acıdakana, taa revnostno dua etmää, nicä demää, чтобы мысли не отвлекались какие-то житейские nesnelerä. Вот. Da yalvarmaa, ani te вот nesä bir, onnar görerlär, ani onnarın lafı делами не подтверждается никак. Bişey yok. Te nicä koydular o žertveni sabaalendän, ölä dä bütün gün dä o durardı. A insan bunnarı hepsini siireder, pravitel bunnarı hepsini siireder. Вот. Da karannık olacek, onnar prorok İlya söleer, o Ahava, o pravitelä söleer, deer, sölä senin dä o izmetçilerin getirsinnär burayı dört kazan su. İzordan. Getirerlär dört kazan su, o žertvenik yapılı taştan, ölä deyecez, ölä bir, birlän birä tölä işlä bir tumboçka, üstünä koyêrlar yakacak, da deer, ıslayın onnarı dört kazan suylan. Bunnar döker dört kazan su, deer, gidin getirin taa dört. Bunnar getirerlär taa dört. Вот. Açan dökerlär taa dört, o odunnar şişer, o žertvenin üstü olêr bütünnä su. O deer, gidin getirin taa bir kerä dört. То есть üçüncülää olêr 12 kazan su da ıslayın žertvenin dolayında. То есть o toprakın dolayında var, orası da yaş olsun. Вот. Neçin prorok İlya bunu yaptırdı? Neçin o bilärdi, ani büün dä var ölä adamnar, ani bakarkana beyaza, deer, bu kırmızı ili lüläka. O te ozan savaştı, ani искоренить все сомнения, demesin, te orada bir sırnik attı, tam ili taa naşey yaptı, o kimärsä bizdä bölä olêr, o da o çekeder Allaha dua etmää, kaldırêr ellerini, o da Allaha yalvarêr Allaha, ya Allahım, o sän beni şindiyäkär herkerä işidärdin, seslärdin, o aç kendini, ani te bu insan seni görsün. Te o vakıt olêr, göktä olêr bir yıldırım. Nicä büün olêr yıldırım, açan yaamur yaacek ana. Da geler bir büük bir iskra. Da taa olêr sillä bir şamata, ani insan prямо diz çöker korkudan. Da te o yıldırım urêr dooru yakacakların üstünä, da yanêr diil sade žertva, ama yanêr žertvenik, hem ne kadar dolayda varmış toprak, toprak da yanêr. Da ozan Ahav göreräk, ani deersin, bu Allahtan bu iş, göktän bu iş inmiş erä ateş, bu adamın duasına görecek birlär, varmışlar 250 kişi, o jreţlar, o duacılar. Faydası bişey yok hiç, boşa boş hepsicii. Sade gözäl laf. Da onnar, o gider kendi karısına söleer. A onun karısı тоже была, вот она была язычницей. Da o haz etmärdi prorok İlyadan, neçin o çok erdä обличать edärdi onnarı. Da karısı verer adamına akıl. Ani sän prorok İlya lääzım mı kesärsin, lääzım onu öldürmää. Neçin öldürmärsin sän onu, te bu insannar şindi gördülär. Bu insannar sendän atılıp, hepsi inanaceklar ona, kabledeceklär hristianstvo, olaceklar hristian. Da o onnara deyni olacek, nicä demää, bir büük bir boba. A biz kalacez insansız. И вот это получается, зависти ради, sän lääzım gidärsin, onu da öldürärsin. Вот. Hep bölä İrod yaptı İoan Kristitelän. Почти подобная, nicä demää, история казни. Вот. Da açan bölä olêr решение, kendi Ahav, nicä demää, sakınardı insandan. Neçin prorok İlyada vardı, nicä demää, çok, deyecez, insannar, angılarına o yardım edärdi. O duaylan çoyuna vardı, çok erdä hastaları alıştırdı. Da o sakınardı, insan arasına kalkmasın laf. O bundan sakınar, хотя karısı ona verer ölä akıl. Çok erdä pravitellär kendi karılarına sorêrlar. Kimi direktor koymaa, kimi ne назначать etmää işä, вот, kimi ne lääzım yollamaa, kim neredä lääzım işlesin, kimi lääzım iştän kovalamaa. Çok erdä direktorlar, primarlar bu işlär советоваться olêr kendi karılarınnan. Bu iş vardı taa, deyecez, до Рождества Христова, büün dä var, bölä olacek taa Hristosun gelmesinä kadar. Вот. Da açan adam geler işä, onda уже решение hazır, o saat söleer, nicä yapacez. Da te burada prorok İlya Allahtan ona açıklêêr te bu мысль, geler ona te, naşey ona lafetmişlär orada saklı, adamnan karının arasında. Allah ona bunu açêr. Вот. Da o alêr yolu da kaçêr, çıkêr o erdän, gider Kırım bayırına, o da yaşêêr orada öteyä dooru. Biz bileriz onun istoriyasından, ani Allah onu o kadar sevärmiş, ani ona даже gargala, kara gargala, дикая птица, da, вот, taşarmış onnara ekmek, taşarmış ona yahnı, вот, hem yaşarmış bir izor erdä, neredän bir kerä bilä kurumamış. Da olmuş ölä, ani даже çeş-çevrä izorlar kurêr, yaamur yok, çii yok, ani anda prorok İlya yaşêêr, orada her kerä dä целебная вода. Ne prosto su olsun, ani yaşamaa, imenno ani insan kabledärdi исцеление kendi güüdesinä. Вот o kadar Allah sevmişti, вот за то, что он был преданным человеком, преданным Богу. Nesoy meraklı yaşamasıydı ayozlu prorok İliyanın. Herbir insan bunu annarsa hem dä savaşarsa makar ki birazcık ölä benzemää bu ayozun yaşamasına, bän sanêrım, ani birazcık olacek başka türlü. Kendisi dä adam, onun dolayında da olacek. Ama nicä bileriz, ayozlu prorok İliya adına klisesi bu bir genç dua evi regionumuzda. Gün-gündän bu dua evi ilerleer hem dä gözellener. Şindiki zamannar dua evindä giderlär derindän düzmäk işleri. Boba Födor, söläseniz, ne yapıldı hem dä ne taa lääzım yapılsın bu klisedä? Klisenin içindä biz geçti yıl, 21-ci yılda, avgustun 3-ündä, avgustun 3-ündä biz çekettirdik orada Allahın yardımınnan yapmaa rospis klisenin içindä. Bizdä orada yoktu, ikonalar vardı, sadecä, demää, рамные иконы. Da onnar durardı duvarda asılı. No bizä Allah yolladı bir adam, angısı ani geldi, sordu: "Батюшка, deyni, hiç klise içindä yok rospis?" Da bän dedim: "Наверно, yok Allahtan taa благословение olsun bu iş." Da te o adam verdi, nicä demää, своё волеизъявление, verdi желаниесini, ani almaa da bu işi yapmaa. Deer, sän sayıkla, ne kadar edecek, naşı lääzım. Вот. Da yavaş-yavaş savaştık biz bu işi yapmaa. Bıldır biz bekledik parça vakıt, hudojniklär kim ani yapardılar. Onnar işlärdi başka klisedä, bän gezdim, birkaç adamın gördüm качество работы, nicä işleerlär, минусы, плюсы, всё, вот. Da bulduk biz bir islää adam, angısı ani, nicä demää, nu, işi islää, действительно, именно канонический, gözäl, ikona ikonaya benzeer. Da ozaman решать ettik ölä, ani nestä ikonalar yapêrız именно в византийском стиле. Nicä geçer te вот Vizantiyada, вот, Balkannardan te bizim dädular, bizim dedelär, вот, onnar oradan gelmä. Da bizdä Gagauziyada основном kliselär yapılêr, deyecez, ani вот академическом стиле. Вот. Ölä vardı bir желание, deyecez, bendä. Bän vladıkaylan советоваться oldum, nicä yapmaa. Da vladıka как bu işi благословлять etti bizä, ani deer, раз bölä, işte bölä dä yapêrsınız. Благословение есть. Da geçti yıl, Kurban açan geçti, avgustun 2-sindä, ertesi sabaa saat 8-dä biz getirdik skeleleri, da adamnar çekettilär işlemää. Bu yıl kilisenin kurbanda уже kilisenin içi hazır, kupol hazır. Tat kaldı bizdä te balkonun altın girärkän te o hayatçıkta balkonun altı kaldı bir tavan orada yapmaa. Hem dä altarın içindä kaldı sadecä karşı duvar. Ama bän sanêrım, taa, nu, 2-3 ay onnar onu, вот, onnar başaraceklar orada. İşte biz çocuklara, bän ozaman smarladım, deerim, ради качества bizä vakıdı не жалко. Biz alatlamêêrız ne строиться olmaa, даже yaşamaa da alatlamêêrız. Yaşêêrız спокойно. Главное, olsun gözäl. Sora ikonaların üstünü biz принимать ettik ölä решение. Вот, посоветоваться olduk, ani ikonaların üstünü geçmää обязательно iki sıra laklan. Geçmää var bir islää фасадный лак. Ani günün birinä yakışsın onu или, скажем, rakıylan da даже silmää var, допустим, на спиртном основании. Вот, или просто мыльной хозяйственной водичкой, просто geçmää yıkamaa, ani то же самое время olsun hem pak, hem dä bozulmasın, вот, ikonaların simaları da, сами образы bozulmasınnar. Da bu bizdä уже biz parça er yaptık, aldık onu специально kararttık, onu bozduk o ikonayı, ateşlän kararttık onu. Sora açan aldık, sildik, pakladık, olêr islää. Şindi bu yıl genä hep oldu bizdä, nicä demää, nu, наверно, так вот, Allahtan ölä izin. Вот. Çekettireriz bu yıl, уже çekettirdik. 3-го genä avgusta, nicä bıldırlar. Вот, bizdä prihodta, Пророк Iliyada, var на сегодняшний день dä var bir 45 uşak. Gelerlär церковной школы. Bizdä oldu ölä, ani bizdä uşak var, преподаватель var, kiyatlar var, но bizdä yok здание, yok помещение, neredä götürmää uşaklara bu занятие. Bizim orada, получается, olêr, вот, район Танка, orada var çok semyalar, var semyalar, ani beşär uşaklan da var, altıylan da, dörtlän dä var, bir uşaklan da, вот. Uşaklar hepsi geler kliseyä, da var bizä занятие götürer matuşka, onnar изучать дело церковное, скажем, литургика onnarda var, догматика var. Onnar изучать дело греческий язык. Вот, var bizdä преподаватель греческого языка. Da uşaklar, nicä demää, вот, дополняет свои знания, вот, не только светские знания, но Allahın da işini üürener uşaklar, kim isteer. Da çekettirdik буквально öteki gün tä biz с Божьей помощью kazdık bir kotlovan kilisenin kapı önündä. Da isteeriz olsun bizdä orada, bizä lääzım o. Bizdä orada var dört вопрос, ani kiliselerä büün ısıtma paalı pek gaz. Da церковный лавка kilisenin içindän çıkarmaa полностью, o panel orada olmasın, zerä olêr şamata orada. onu çıkarmaa klisenin içi, kalsın sade чисто только для совершения литургии. Olmasın orada şamata. O olacek отдельно, hem dä oradan отдельно, oradan kolay ısıtmaa da. Bizdä ölä var нужда, bizdä olsun bir büük трапезный uşaklarlan. Orada есть olêr sţenkalar, var kimdä день рождения, День ангела, 12-й праздник, uşaklara постоянно koyêrız там сладкий стол. Для этого bizdä lääzım помещение. Вот, üstündä dä olacek bir klass, именно neredä olacek библиотека. Вот, var bizdä нужда в том, чтобы klisenin olsun kendi bir fotostudiyası. Ani klisä toplasın историю, кто были первые дети, вот, первые основатели, kim vardı, nesoy klisä vardı baştan. Ani toplamaa da te o uşaklar, ani, скажем, duucuklar bizdän sora geleceklär, вот, uşaklara передавать, например, богатую историю, чтобы это было не на словах и только, скажем, вот, карандашная работа, но onu görsün uşak gözünnän da kabletsin onu canına. Вот, ani klisenin olsun kendi bir маленький хотя бы фотостудия, orada bir-iki kamera, вот, bir-iki fotoaparat. Ani uşakları çıkarmaa bir праздникtä, допустим, или olêr ölä ölmüş bir, anılmış bir adam, kimdi o adam, neylän заниматься olardı o adam. Ani te o istoriyacıkları toplamaa da klisenin ölä olsun bir, deyecez, вот, маленький такой хотя бы, да, там bir arhivçik, но da te ölä bir, bunnar naştan var нужда, ani uşaklara te bunnarı üüretmää, ani bizim kulturamıza, kimdi bizim dädular, neylän заниматься olardı onnar, ani uşaklar te bunu üürensinnär. Bu bir pek islää fikir, sanêrım, Allahın yardımınnan bunu da çözeceniz. Nicä bileriz, baba Födor, büük yortularda, tölä büük pazar günnerindä popazlar dolayêrlar kliseyä, rusça demää, крестный ход yapêrlar. Neçin bu söleer, neçin lääzım yapılsın bu gezintilär klisenin dolayında? Крестный ход, onun istoriyası kalma bizä taa, deyecez, Hristosun zeetlerindän. Но biz bileriz, açan Hristosu getirerlär Pontiy Pilata. Вот, o verer уже izin. Вот, o verer izin, ani вот, gidin da geerin Hristosu. Вот, sizin kendi zakonunuz var, söleer iudeylerä da. Te o zaman yapêrlar, o odundan o kruçu yapêrlar. Da onu vurêrlar kendi Hristosun omuzuna, sırtına vurêrlar. Sora чуть позже orada bulunêr da, tam bir yardımcı bulunêr, angısı yardım eder Hristosa götürmää kruçu. И вот это получается, olêr прообраз самого Христа. Ani gider Спаситель, Творец мира, gider kendi kruçasının sırtında, angısından sora onu geereceklär. Gitmeyincä bir uz erdä, bir aşaa dooru, bir kolay erä, ama çıkêr bayıra. Вот, то есть это всё имеет своё символическое значение. Neçin именно Hristosu bayır üstündä geerdilär, görmedilär bir çukur içindä, bir alçak içindä, bir edeli bir daa içindä. Вот. Ama göstermää bütün dünneyä, вот, опозорить. Hem dä опозорить, получается, olêr, görünsün hepsicii, плюс табличка, angısı указывать eder. Вот. Hem dä суть, deyecez, скажем, этого распятия в том, что Христос öldü, nicä söleer, вот, ayoz bobalar толковать eder, ani вот, получается, adamın kolları geerlikän, грудная клетка, она, получается, olêr, сужаться olêr, вот, ayaklarına yok nicä çok asılsın, ayaklarında durêr enserlär üstündä, onda yok возможность basmaa tabanlarına da azıcık vermää, nicä глоток воздуха almaa. Вот, иначе onu acıdêr. Вот, а окончание dä bizä, получается, olêr sistema, нервная система adam brakmêêr ölä kalkmaa da, soluk almaa da. Вот. В итоге Христос öldü, как Богочеловек, да, öldü от удушья, да, вот, etişmärkän воздух. Это очень мучительная, тяжёлая смерть. Da bundan kaldı kliselerdä через апостолов, через священнослужителей, ani almaa hep o kruçu, açan крестный ход çekeder, ilerdä her kerä gider kruça, gider икона храмовая, там, скажем, Спасителя, в честь Спасителя или Божьей Матери, или какие-то, скажем, святых отцов, kimin adına klisä yapılı, o gider ilerdä, крестный ход, ardına da gider insan, как прообраз, açan Hristos gidärdi Golgofaya, ardına gidärdilär, в первую очередь gidärdi Богородица, вот, gidärdi, neslä, жёны мироносицы, angılarını klisä anêr, постоянно dua eder. Hem te o insannar, angıları kablettilär Hristostan imdat, вот, onnar Hristosu geçirdilär taa Golgofaya kadar. Da te oradan kaldı bunun istoriyası. Ani klisä dolalêrlar, sora açan olêr ölä te, olêr büük hatalı, deyecez, напасть, küülär içindä olmuş пожар, ili geler büük hastalıklar da dolalêrlar. Var, olêr çekeder Rossiyada, olêr çok kerä, olêr, neslä, крестные ходы в честь каких-то праздников. Вот, giderlär, скажем, Moskvadan giderlär, там, Нижегородская область, giderlär, üzlärlän kilometra giderlär yayan. Etişerlär bir kliseyä, батюшка onnarı orada doyurêr bir обед. Sora giderlär bir küücezä, etişerlär o goroda, orada durgudêrlar, приходda doyurdular insan, bir şey dinnendi. Вот, bir карета скорой помощи ardına geler. Вот, te bu крестный ходlar olêr по сегодняшний день. Saa olun, bölä derindän annattınız, çünkü gördük süjettä dä, nesoy gözäl bölä gezinti oldu Ayozlu prorok İliya adına klisesindä dä bu yıl. Nicä bileriz, Ayozlu İliya adına klisesi bu tek bir dua evi Gagauziyada, angısı taşıyêr bu ayozun adını. Başka dua evi avtonomiyada, angısı taşıyêr Ayozlu prorok İliyanın adını, yok. Avtonomiyada yok bu ad da, popazımız da. Umutlanêrız, ani gelecää avtonomiyada Allahın laflarını ilerledecek Ayozlu prorok İliya adında nesoy popazımız da bölä käämil, paalı ad da. Çünkü nicä gördük Ayozlu İliyanın yaşamasında, nicä klisä kiyatlarında yazılı, pek bir yaşaması zordu. Ama bakmadan bişeyä hem dä kimseyä, o kendisini tuttu çetin, ilerletti Allahın laflarını hem dä geçindi bu topraktan, söleyecez, genä Allahın, söleyecez, izininnän. Harman ayın 9-unda inancılar anaceklar Ayozlu Panteleymonı, ilaççıyı, angısına insannar danışêrlar dualarlan saalık için hem dä kurtulmaa deyni türlü çirkin işlerdän, bu sırada deyecez çirkin, kötü tabeetlerdän dä. Söleseniz, büün olaceklar mı paalı dualar Ayozlu İliya adına klisesindä hem dä başka dua evlerindä bizim kasabamızda? Bizim vakıdımızda insan, deyecez, ориентироваться olêr da, вот, bulêr ucunu kalendara görä. Biz bileriz, tam ikisindä yortulanêr, bir ilkindä avgustun, вот, harman vakıdında Серафим Саровского yortulanêr, ikincisindä, avgustun 2-sindä prorok İliya, 9-unda Pantelimon. İleri insan sayardı başka türlü, ileri sayardı insan günnän. Ona bilärdi, aha, yıl günü Serafim, ikinci İliya. İliyadan sora edi gündän dä sora düşer Pantelimonun günü. Bizim te babuşkalar, taa açan yoktu kalendar, bän duyêrım, aklımda, sölärdi, aha, te bu kadar gün geçecek. Da koyardılar pençerenin setindä, daje bän bilerim, koyardılar sırnik. Da geçti bir gün, koyardılar, geçti bir gün, koyardılar. Onnar uje bilärdi, te buna görä, neysä, nicä ориентироваться olmaa, nicä bulmaa te bu günneri. Da onnar uje bilärdi, aha, var insan çoyu beki kiyat bilmärdi okumaa, kalendar pek yoktu. Da onnar başka türlü, onnar genä bilärdilär. Da bu yıl düşer, prorok İliyanın günü düştü bizdä bu yıl salı günü. Raz düşer prorok İliya salı, Pantelimon ona düşer her kerä bir gündä. Neredän edi gün araları onnarın. O gündä bizdä her kerä olêr ayoz liturgiya. O ayozun adına служится olêr всенощное бдение avşamdan, neredä çalınêr обязательно величание, okunêr ayoz Евангелие в честь мученика. Da o ayoz, nicä demää, biz onu pek sayêrız. Pek sayêrız, neçin deyni, diil zaten te biz ona olsun sora üzümüz yaklaşmaa da istemää ondan da bizä saalık, o kendimizä deyni, uşaklarımıza deyni. Ama pek önemli onun istoriyası. Вот, kendi Pantelimon, o gepä-genç çocuk, angısı 27 yaşında, onu, deyecez, kendi одноклассник, gider çok görmää, neçin ona Allahtan verilmiş ölä bir дар исцеления. Вот, da onu te bu işindä zeetleerlär. No o gündä uje, nicä demää, slujba oldu, slujbadan sora biz onu taa derindän annadêrız. O gün olêr moleben saalık için. Çok erdä kliselerdä yapêrlar o gün, daje maslo yapêrlar insannara. Вот. Savaşmaa ölä gündä обязательно evdä işleri brakmaa. Neçin deyni işleri poka brakmayacan, onnar bizi brakmayaceklar. Ama gelmää ayoz slujbalara. Düşüneriz, Allahın yardımınnan etişärseydik salı günü teklif etmää bir popazı, angısı annadacek maasuz ayozlu Pantelimonun yaşaması için. Lääzım. Çok saa olun, boba Födor, ani katıldınız büünkü bizim kolbermemizdä. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, saalık hem dä tö neetleri, tö işleri, angılarını çekettirdiniz maasuz dua evindä, dä başarasınız Allahın yardımınnan. Saa olun. Sizä dä saalık, ani izmet edersiniz, aydınladêrsınız Allahın işlerini, klisenin istoriyasını, o her yılın yortularını. Вот, bu işleri, nicä demää, klisä hem televidenie lääzım işlesinnär sıkı baalantı kol-kola, tutsunnar. Da, kol-kola tutunarak da gitmää, nicä demää, bir semya. Nicä savaşêrız yapmaa büünkü günnerdän. Da, saa olunuz. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu prorok İliya adına klisesinin izmetçisi boba Födor. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmä günneri sizä gelän aftayadan. Kalın saalıcaklan.